Фӕдзӕхст ирон кады номыл. Хистӕры зондӕй кӕстӕры амонд ӕфсир ӕфтауӕд. Бинонтӕ мыггагыл бӕттут. Уе гъдау, уӕ цин ӕмӕ уӕ хъыг иу уӕнт. Кӕрӕдзийӕ рыст ӕмбарут. Ӕгъдау ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг нӕртон лӕгӕн кӕддӕриддӕр уыдысты ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр. Ирон ӕвзаг у зӕххы къорийыл Хуыцаумӕ кувӕн ӕвзӕгтӕй иу, ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнӕм. Нӕ куывд иу ӕвзагыл куы уа, уӕд нӕ ныхӕстӕ Хуыцаумӕ фехъусдзысты. Нӕ мадӕлон ӕвзагыл куы нал дзурӕм, уӕд сӕрмагонд адӕмыл нымад нал уыдзыстӕм. Уый хъуыдыгӕнгӕйӕ, хъуамӕ нӕ бинонты хсӕн дзурӕм нӕхи кадджын ӕвзагыл. Кӕсӕм Нарты кадджытӕ, ирон чиныг, газет ӕмӕ журнал, телеуынынадмӕ, хъусӕм ирон радиомӕ, ахуыр кӕнӕм ирон зарӕг, кафт, цагъд. Ныййарджытӕн сӕ цотимӕ кӕйдӕр ӕвзагыл дзурын сӕрмӕхӕссинаг ма уӕд.